Gamlárskvöld er sá tími þar sem við kveðjum það gamla og hlökkum til þess nýja. Gamlársdagur einnig afmælisdagur Kristjáns Björnssonar sem varð 70 síðustu áramót og nú að hætta á sjónum. Já, Stjáni Björns, sjómaður til 55 ára, fimm barnafaðir og maðurinn hennar Stínu Boga að fara í sína síðustu sjóferð. Ég sjóri, ég fann það frá sjóin bara því að mér langaði til þess. Hafði bara, þú veist, já, hafði bara alltaf lengur til þess að fara að sjó. Já, svo bara, fannst mér þetta fínt, bara, já. Þannig það var eiginlega ekkert annað í myndinni. Þegar þá verður bara vörubýstjör. Það nú betra að sjóinu. Stjáni af gamla skólanum. Hann var orkumikill og lesblindur krakki sem skólakerfið réð ekki við, en hafið tók honum fagnandi og gerði að harðduglegum manni meðan hann var enn úlingur að veiða síld í norðursjónum. Fyrsta sjóferðin, það var örugglega þegar ég var bara, ég veit ekki hvað ég verið, 7-8 ára eitthvað svo þess, með víðir, með pappa þegar hann var kokkur þar. Og hann var að síld með honum. Svo eftir hann eignaðist bát, þá fór ég þarna allavega eitt sumar með honum. Þá væri ég bara nokkur langa tíma með honum að sjó. Hann leiði það byrjaði svolítið snemma, sko. Svo fór ég náttúrulega bara fyrst sem atvinnumaður. 68. janúar, held ég að vera 8. janúar, Selina. Áttum að fara niður í Norðursjóðan. Ég var 9.16. 71 eða 2 og byrjaði á tórum. Það var náttúrulega allan, þá var maður náttúrulega bara heima og alls að landa heima og verið bara heima. Það náttúrulega, það breytti náttúrulega öllu. Það var flott með þetta, það var rosa þinnst á þessu. Já, svo þegar Jón Kjartansson var keyptur, þá fór ég með steina þangað yfir. Ég var Jón. Það var heldig gaman. 55 ár langur tími. Og þá sérstaklega ef þú hefur eitt bróðurpartinum af honum út á sjó eins og Stjáni hefur gert. Langt frá fólkinu sínu, út á ballarhafi að veiða þorsk, rækju, síld eða loðnum. Og Stjáni hefur líka verið lengi í burtu í einu frá fjölskyldunni. Ég man eftir því að ég sló garðin hjá mér á henni fóðum niðrettir og þegar ég kom heim, þá var tengdapappi búin að hérna sýlla jólaseríun. Þannig að það var helvítið langt. Þegar enn einni vaktinni líkur og Stjáni leggst í koju og aldan byrjar að rugga honum í svefn, þá leitar hugurinn heim. Þetta verður maður einmann. Maður reyti í klefanum hérna, maður fyrir kannski fram að lesa og maður svona að dóla sig hingað og hangað. Jú, maður einmann. Þetta saknar maður hósinsins í landi. Fórnir sjómanna eru miklar. Þeir hafa margir mist af fæðingu barna sinna. Fyrsta brosinu, fyrstu tönninni, fyrsta skrefinu, fyrstu danssýningunni eða fyrsta fótboltaleiknum. Strákuð! Nei, þú voru henda triksum við. Ég held að ég maður eitthvað saknar, bara verið ekki bara svona innan með þess að kalla. Jú, svo það, félagskapir og það allt saman. Og svo það verið svona, þú veist, svona dálni breyting. En maður finnur ábyggilega bara einhverja aðra þess að vera með. Þannig að þetta svona bara, ég veit ekki hvað ég mest að sakna það, bara að vera á sjónum held ég. Ég held að það sé svona aðalega, já. Það er svona að, já, að vera hættur þessu. Það er sem verð svona vest held ég.